Kalau Melayu cakap aku suka kau. Kalau Suluk kami cakap babaya aku kaya. Kalau Melayu, Deren cakap aku mau berak. Kalau Suluk, main tahu aku. Kalau Melayu bau ketiakmu. Kalau kami Suluk bau ilukmu. Kalau Melayu aku cinta padamu. Kalau kami Tausug membayar aku kaimu. Oh, kalau Melayu, bahu mulutmu. Kalau bahasa kami Suluk, mabahu simutmu. Ih.